Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, selalu kita dahului dengan rasa syukur, ucapan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana Allah sampai malam ini memberi kita nikmat umur, nikmat sehat, nikmat didudukakan di sini dengan niat hendak kita menuntut akan ilmu, dan nikmat yang lebih ganal, alhamdulillah, atas pertolongan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, kita dijadikannya umat Habibuna Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan apa yang kita gawi ini niat kita benar dan mendapatkan ridha daripada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat daripada Habibuna Sayyidina Muhammad. Mengikut daripada perjalanan jalan hidup sebagaimana yang kita sampaikan terdahulu daripada ulama, semakin kita berandah umur, semakin sedikit janji kita lawan Allah, batas usia kita, pintu syakaratul maut makin berparak. Jadi makin bertambah umur, makin berparak kita lawan janji kepada Allah untuk memasuki pintu syakaratul maut, menemui kita akan kematian. Babila itu rahasia daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mudah-mudahan ini menjadi bekal gasan kita kelak dapat jalan berjumpa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tujuan kita kemana? Berjumpa dulu lawan Rasulullah, dari Rasulullah wa inna ilaihi raji'un, sampailah kita kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi mudah-mudahan ruh kita, jasad kita ini selalu terhubung dari dunia sampai kena di yaumil mahsyar, kada terpisah, dan kita berjumpa dengan Rasulullah untuk jalan kita kembali kepada Allah, selamat dari dunia dan selamat kena menuju kepada hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dibimbing kita dengan ilmu. Jadi ilmu nang membimbing. Ilmu itu adalah pepadah atau contoh nang kawa kita dengar dan kita lihat daripada perbuatan suruhan atau larangan Rasulullah SAW, yang mana orang-orang nang hendak berjumpa kepada Rasulullah ada nang disuruh sidin. Jadi jaka ibarat tuh kayak ini, sidin itu sudah berangkat, ngaran sidin sangat tahu jalannya, lika-likunya tahu. Ujar sidin jaka ibarat itu, ya Rasulullah, buhan ikam nang bedudi. Hati-hatilah, kena di parak situ kena ada tunggul, ambil ke kanan. Nah Rasulullah nang memadahi, sampai di anu tu kena diloncatilah jaka ibarat ya Rasulullah tuh umpati kena ya Rasulullah bilanya anu bapajam.
Bila sudah terlewati anu tolak kasih ya Rasulullah, jangan lambat lagi, hindari nang itu kena ada buaya di situ, jangan tapi bertahan di situ, lajui. Jadi apa aja Rasulullah aja umpati, karena sidin menunggu lawan umat. Mudah-mudahan kita ini termasuk orang yang ditunggu oleh Rasulullah, mudah-mudahan tadi. Dan kita kadang-kadang langsung mengambil contoh apa nang digawi oleh Rasulullah kecuali melewati sahabat sidin, lewat perawi-perawi sampai kabar kawadah guru-guru kita, sampai kawadah kita, lalu kita buka pulang menjadi sebuah ajaran untuk pengajaran kita hidup menuju, yaitu tadi mudah-mudahan kita ini selamat melewati pintu syakaratul maut. Karena bila selamat di situ insyaallah selamat aja kena, banyak aja selamat. Dengan selamatnya kita itu mudah-mudahan selamat juga kedua orang tua kita, terlebih mudah-mudahan selamat juga guru-guru yang membimbing kita berataan. Mudah-mudahan selamat juga saudara-saudari muslimin wal muslimat kita berataan, sehingga kita berkumpul kena menyenangkan hati Rasulullah. Jadi jalan nang ujar Rasulullah, buah nikamlah kena nang dilewat itu kayak ini, artinya melewati dunia nih, kayak ini nang digawi. Nah di mana kita tahu? Lalu dihabarakan guru-guru, jadilah apa nang digawi dan disampaikan Rasulullah itu papadah, yaitu apa? Berupa hadis Rasulullah. Jadi malam ini kita membahas pulang bab takana malam ini bab luqatah itu aja kita tuh apa, barang mendapat, nah kayak itu, nah barang dapatan lah, barang dapatan. Kita mulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kita dapat dari guru, daripada guru kita itu guru ke gurunya sampailah ke parawinya, sumber-sumbernya daripada Rasulullah yang diwatakan daripada Anasin radhiyallahu anhu qol. Jadi hadis ini dari Imam Anas radhiyallahu an. Qala, Imam Anas berkata, marwatan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bitamratin pitariqi faqala laula anni akhafu an takuna minas sadaqah la akaltuha. Ujar Imam Anas, Nabi sallallahu alaihi wasallam maran Nabi sallallahu alaihi wasallam ini, Nabi ini pernah melewati bitamratin pitariq, melewati kurma, tetamu kurma sebiji di tengah jalan. Nah ini barang mendapat julai. Lalu Nabi SAW faqala bersabda, laula anni akhafu an takuna minas sadaqah la akaltuha. Lalu ya Nabi, bila aku nih nah, jika aku nih Nabi, laula jika aku nih Nabi, anni akhafu antakuna la minas sadaqah la akaltuha. Jika aku Nabi kada khawatir kurma ini nah, kurma nang kau dapat nih, kada khawatir aku ini barang sedekah pun orang lah, atau barang zakat, artinya apa gitu orang dari la akal tuha, aku hendak memakannya, cuman aku takutan ya Nabi, takutan. Jadi bila bertamu barang lah, barang nih barang nang kawa dimakan, kita sambung kita lah dengan akan bujur-bujur, karena aku takutan ya Nabi kalau ini barang sedekah gitu orang nang kekurangan, niscaya akan ku makan. Amun kita julai dapat sabaku bakul rambutan apa bepadah ya gua boleh kayak lagi itu kita lah. Nah jadi amun tetamu
Jadi amun nang tetamu itu makanan lah, makanan. Kenapa Nabi memadahkan kayak itu tadi? Perhatikan bujur-bujurlah. Ini kan barang makanan lah, namun tetamu bahan makanan. Nang makanan ini tadi buah, nang barang makanan lah, nang bisa buruk. Hati-hati bedakanlah barang makanan. Kenapa Nabi tadi memadahkan laula anni akhafu an takuna Nabi minas sedekah? Memang lah Rasulullah dan keturunan itu kada dihalalkan. Nabi dan keturunan itu, Nabi dan keturunannya itu kada dihalalkan menerima zakat lawan sedekah. Jadi bari aja anu bipai jaka ibarat nih ulun kuliah banih 200 nah ada banajar hendak berzakat lawan pian kada boleh, karena Rasulullah dan keturunannya itu kada berhak, kada boleh menerima zakat dan sedekah, karena itu barang hina. Pahamlah? Muttafaqun alaih. Hati-hatilah. Jadi hendak apa? Bari aja. Jadi mun hendak berzakat kawadah keluarga Nabi kada boleh. Kada boleh. Bersedekah jangan juga. Kada boleh juga. Mau kada boleh bari aja, ada Bapak. Bari aja. Jadi jangan zakat, jangan sedekah, karena itu barang rigat, pahamlah. Nah di sini Nabi itu tadi laula ya Nabi anni akhafu an takuna minas sedekah la akaltuha. Jika aku nih kada ragu ini barang sedekah atau barang zakat, aku makan. Karena Nabi kada boleh memakan sedekah dan zakat, jelaslah. Nah buat kita lalu di sini tamsilnya nang laula ini tadi akhafu an takuna minas sedekah, buat kita kada apa-apa. Jadi amun bertamu di jalanan barang makanan nih sepiring nasi julai kurang gugur lah, iwaknya ayam kampung pulang julai diapain itu makan aja ketimbang basi atau buruk. Jadi bahan makanan lah, hati-hati ini bahan makanan. Nang dimaksud boleh itu barang makanan nang dimakan. Kalau pangkene bertamu kok hartan bakayuh atau di jalan bertamu buah misalnya durian, nah mendapat jadi pohonnya di atas itu juri hingga tanah orang juga itu kada mendapat, ngarannya lain kesahan itu lain, itu kada mendapat itu dibulikakan dulu, diantar dulu hukumnya. Jadi ngatakanlah, nah sebuting sudah kita kada boleh bersedekah atau berzakat lawan keluarga Nabi. Nah di sini Nabi tadi laula anni akhafu an takuna minas sedekah. Ngaran kita nih kada apa-apa, berarti buat kita amun inya bertamu bahan makanan di jalan. Nah Nabi majarakan mudahan kita tetamu lawan Nabi lah. Nah tetamu lawan Nabi, kena Nabi menunggu sudah. Nabi di apa singgasananya sudah, di kebahagiaan Nabi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi mencari Allah tuh kadang ngalih Nabi itu di sisinya. Jadi jaka ibarat itu kayak apa lagi lah. Nah, membertamu lawan Nabi. Barakat kita memakai, mudah-mudahan kita tergolong pertama umat Nabi dan dapat jalannya berjumpa kena menyusul Nabi. Nah, jadi buat kita mau tetamu bahan makanan di jalan boleh dimakan. Perhatikanlah. Nah sama kayak ini. Jadi udah kita ini kayak misal cucu aler ada zakat anu dimain deh kau bari zakat kada boleh bersedekah kada boleh juga. Nah itu tadi. Wa anhu radhiyallahu anhu qol, daripada Zaid, ini Zaid Sayyidina Zaid. Wa an Zaid bin Khalid, daripada Sayyidina Zaid bin Khalid radhiyallahu an,
Inya berkata qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man wadallatan fahuwa dallun malam yu'arribha. Hadis ini daripada Imam Muslim. Ujar Rasulullah, siapa yang menyimpan barang dapatan, barang lain makanan tadi, barang mendapat, tapi ini berupa barang berjalan. Ada orang tegugur misalnya galang julai 50 gram lawan kwitansinya pulang dah harapan soalnya padahal nilai percaya aja. Nah, siapa aja Rasulullah man wadallatan fahuwa dallun malam yu'arrifha. Siapa nang menyimpan barang dapatan, mendapat barang disimpannya kada dihabarakannya, artinya langsung dia makannya, bekesah pulang lawan bini lawan anak, behini pajalah, behini pajak, jangan dikesahkan, beh itu bekesah pulang, behini pajanak lah aja, inggih jangan anak behini juayu ulun dia. Nah, disimpannya kada hendak dihabarakannya, apa aja nih lah, apa aja, atau inya nih menyimpan kena hendak minta supaya jadi duit, apa tuh ketabusan lah, makanya HP misalnya julai tetamu pangai menyimpan, ada aja kamu menyimpan akan tapi kartu gitu orang dicabuti lah supaya jangan orang kaum hubungi lagi. Nah, napa aja Rasulullah malam yu'arrifha, ini nak ada dihabarakannya lah. Jadi ya Rasulullah fahuwa dallun, sesungguhnya inya orang nang sasat. Jadi menyimpan barang dapatan, tapi nang dapatan itu lain berupa makanan lah, disimpannya kada dihabarakannya, karena di ujar hadis apa malam yu'arrifha, selama inya kada menghabarakan mau makan. Jadi nang dikatakan barang nang sasat tadi, orang nang sasat tadi siapa lawasnya selama inya menyembunyikan. Setahun tuh pang dipadahkan Nabi orang sasat. Misalnya salawasan Pak. Jadi hadisnya rawahu Muslim. Jadi bila mendapat kada mahabarakan aja lawan orang nih, kayak apa cara mahabarakannya, kena dulu caranya, kena kita sambung cara mahabarakannya ada berdiamakan, jelas didiamakan sekali. Sesungguhnya je Nabi bahwa dalun, inya orang nang sesat. Nah, kada mahabarakan aja lah. Wa an Iyad bin Himar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man wajada luqatan fal yashhad zawa adlin wa la yahfaz ifasaha wa wikaaha summa la yaqtum wa la yughayyib fa in jaa rabbuha fahuwa ahaqqu biha wa illa fahuwa malullahi yu'tihi man yasha. Rawahu Ahmad wal arba'atun illa Tirmidzi wa Sahih Ibnu Huzaimah wa Ibnu Jarud wa Ibnu Hibban. Jadi hadis ini daripada Iyad bin Himar. Nang meriwayatkan banyak Imam Ahmad, Imam nang ampat. Nah, banyak benar. Nang meriwayatkan lah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man wajada luqatan fal yashhad. Ujar Rasulullah, siapa nang mendapat barang, nah ini barang tadi kan kita mengisahkan kan barang makanan, bila barang makanan bertamu barang makanan makan aja, coba dikatakanlah kena bila bertamu ampunnya tetap minta rela. Jangan misalnya nasi orang 5 bungkus, orang kelaparan tegugur plastiknya memakan aja lah.
Bebulik ampunnya, adakah aja ampunnya melihat nasi ke dada jadi wah mereka ya lah. Ya ampunnya kami kan kelaparan kurang ajar. Ada mengaku pulang. Nah tatap bila bertemu orangnya, tatap minta rela satu, nang kedua urus. Diurus itu kayak apa? Diganti duit bila ujar ampunnya rela ridho aja kada apa-apa. Bila ujiannya aku nukar juga butang pulang maksud ganti ada bolehkah? Ada, pahamlah. Nah nyaman kalau kita hidupnya ada Rasulullah, memadahilah supaya selamat. Nah nang ini tadi ujar Rasulullah, bila ikam mendapatkan sesuatu nang sesuatu nih menjadal qatatan fal yashhad. Nah maka aja Rasulullah saksiakan lawan siapa? Zawa'at adlin. Misal kita nih mendapat dompet, dompet atau dapat HP kayak itu sudah, atau dapat apapun barang lah, ini berupa barang lain barang makanan, hati-hati nang didapat ini, hati-hati ini barang makanan beda dengan bahan barang lah, barang. Lalu ujian Nabi, bila ikam menemu barang itu man wajadal qatatan fal yashhad jawai'at adlin. Lalu barang itu hukumnya ikam tampayakan. Ikam tampayakan jan Nabi. Misalnya tetamu barang dompet lah, dapat duitnya ada, dompetnya aneh dah, dapat dah. Jangan lima dapat 7 lagi KTP orang buangnya apa segala kada ampunnya nah jam lo tahu sudah di KTP-nya itu ada tadi sudah ya lah. Tuhok jauh bulak-bulik orang mencari adakah aja untuk dompet kada tahu aku aja kada melihat. Tulan kisah lagi nih toh. Nang ini tadi nang jujurnya jalan nang bujur caranya lah. Bila sudah terdapat lalu kita fal yashhad nah minta saksiakan zawai'at adlin lawan orang adil. Misal nah kalau ijol mbak tetamu barang julai kiau orang nang kawan dipercaya nang adil itu artinya orang itu jujur jua. Kiau misalnya asid, bisa kiau eman di kiau set kamu saksiakan jikamlah nina dompet ini nah isi duitnya 100.000. Nah saksiakan, nah di dalamnya nih ada STNK, dompetnya warnanya ini, kalau wae kena ampunnya mendapat ini padahalnya 1 juta, kita dituduhnya mencuntan jadinya. Nah itu maksudnya, pahamlah itu maksudnya nang sampai mengiau 2 orang tadi. Tapi imbah mendapat tuh kayak ini mengiau orang tuh pulang. Misal duit di situ ada 1 juta, tarik kayak dulu 500. Nah saksiakan si aja jol 500 aja duitnya, mereka melihat kalau jadi 500 sudah disimpannya. Lain lagi nih tuh kisahnya jol. Ini nang sama-sama adlin lah, adil, paham lah itu caranya lah. Nih mohon hendak buat Nabi gitu nah. Wal yahfaz nah ifasaha wa wikaaha, pulang nang dapat itu tadi julai palihara bujur bungkus lawan tali-talinya. Jadi bilanya barang tuh ada bungkusnya, ada talinya, hati-hati jangan dibuka dulu, bungkusnya dipelihara, talinya dipelihara, jangan diubah-ubah gitu orang tuh, jangan diubah-ubahi melihat pang jadi lah pada dalamnya ini limbah pina barang berharga kada mau hendak memadahkan lagi, jangan diubah. Kiau tadi 2 orang lagi apa fal yashhad, nah di kiau orang menyaksikannya. Nah summa la yaktum wa la yughayyib, lalu ya Nabi jangan ikam sembunyikan. Nah jangan ikam sembunyikan wala apa ikam menyembunyikan, jangan jua ikam wala yughayyib menghilangkannya. Nah fa in jaa rabbuha, bila pemiliknya datang pulang, datang ampunnya lah, datang ampunnya nih, bahwa haqqu na ampun haknya nih biha wa illa bahwa malullahi yutihi may yasha. Nah datang ampunnya, nan siapa ampunnya nih
nang berhak lawan barang itu. Nah, bila inya kada, maka barang itu milik Allah. Yu'tihi may yasha. Milik Allah, lawan siapa dijulung? Lawan orang nang dikehendakinya. Jadi bila lawasnya kita menyimpannya nih, ampunnya kada ada jua, nang mengaku kada ada jua, datang ada jana mengaku julai, datang misalnya subli mengaku, karena danang dapat ini tadi kan duit 1 juta, dompetnya misalnya coklat, oh ya aku kehilangan jua, dompetnya udah hilang, ya kalau aja pulang, nah itu daripada aja nih tuh, lah makanya saksi tadi hati-hati. Nah saksi tadi hati-hati. Nah cara Nabi ini tuh, itu cara Nabi juga ya. Bila menggawi itu cara Nabi sudah, mudahan kata hubung terus lawan Nabi lah. Bila kita menggawi kayak itu, jelas lah sudahlah. Jadi caranya itu cara bila mendapat barang lah, disiarakan itu. Nah, disiarakan, dihabarakan bila dapat barang tuh, dihabarakan siapa ampunnya sampai setahun kada ada juga ampunnya, lalu diwakapakan atau sedekahkan, niatakan pahalanya itu gasan orang ampunnya, pahamlah tuh. Bila mendapatlah, bila mendapat, nah paham aja mengerti sudahlah, sedikit lah kita masalah mendapat barang lah, sedikit lah kita bahas lah. Masuk pulang masalah paraid ini warisan lah, masalah waris pulang paraid. Wa an Ibnu Abbasin radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-hiqqul paraid bi ahliha fama baqiya fahwa li aula rajulin zakarin. Dari Ibnu Abbas radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ujar Rasulullah, al-hiqqul paraidha bi ahliha, sarahakan ya Rasulullah harta warisan itu lawan ahliha, lawan ahlinya. Pama baqiya fahwa li aula rajulin zakarin, adapun sisanya maka bagi ahli waris laki-laki nang terdekat tuh di sana kandung lah, jangan laki-laki nang jauh hubungannya kanak juga jangan. Jadi waris itu aja Rasulullah julung awadah ahlinya. Nah makanya di situ ada nana jurang di waris haram, ada di waris haram. Orangnya lagi kada bakal, jangan dijulung. Hati-hatilah. Sampai bebila garang batasan orang dapat waris itu no kayak apa garang orangnya. Bahwa orang ini nah tak ada waris, oh anu jangan itu kada dapat, ini lagi halus, jadilah kada boleh. Anunya kata mendangani semalam waktu kuitan hidup misal, kada ada boleh, tetap ada hukumnya. Jadi warisan itu jangan Nabi dibagi, walaupun nang dibagi itu je orang baharin apa tongkat sebuting dihitung dahulu, masalah kada mengambil terserah kada apa-apa, kan kada mungkin juga kita tongkat tu bagi 4 ya lah, tapi hukumnya kayak itu. Nah ikam tongkat sebutingnya bagi 4, jadi jangan seikong aja ikam aku terima, nah aku bariakan gasan ikam, nah selesai itu hukumnya. Makanya jurang waris nih paku sebilah gin bila hitung bagi umat jurang purunnya membagi paku kadanya kayak itu pang diterima dahulu hendak dibariakan pulang, bagus, siapa bisa dibariakan pulang, lalu barelaan baridhaan mencari ridanya Allah, kadanya nang suka hendak kita pang menggawinya membaginya kada ada aturannya, Quran nang matur bab paraid. Nah jadi jen Nabi dibagiakan nang menerimanya tuh ujian Nabi nang berhak serahkan warisan itu kepada ahlinya. Artinya masalah pembagiannya pang kayak apa nang paham di sini nih pulang nih ada berapa paham
Ini hadis ini malah perintah membagi warisan itu lah supaya dapat adil, cari nang ahlinya. Siapa inya? Ahli faraid. Ahli faraid. Faraid itu masalah waris warisan. Jadi bila masalah waris, makanya warisan itu kiau seorang kadi, ujar orang bahari, kadi itu orang penangah tapi nang ahli di bidang hukum faraid. Inya nang membagiakan, inya orang tengah. Jadi masalah waris itu hati-hati benar, karena kada sedikit ada sejarahnya waris ini menyamanakan hidup pada serenuhan zaman jadi bala. Kenapa? Karena luput, bahkan jadi penyakit itu waris. Hati-hati benar. Jadi andai kata jar Imam Syafi'i kada ada joran diwarisakan, ada kuitan tuh ada bisi warisan apa ya, diri seorang nih pang sudah warisannya. Diri kita ini kan waris mewarisi kuitan. Nah jadi lawan siapa al-hiqul faraid bi ahliha, lawan siapa kita minta bagi nang mengaturakan siapa bi ahliha, lawan nang ahlinya. Jangan seorang bakancangan nam pulang. Nah kada tahunya maulah celaka dan sengsara hidup, dan tanggung jawabnya ganal banar tanggung jawabnya. Nah, wa'an Usamah bin Zaid radhiyallahu anhuma anan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala la yarithul muslimul kafira wa la yarithul kafirul muslima. Dari Usamah bin Zaid. Ini hadis ini daripada apa? Muttafaqun alaih juga, Bukhari Muslim. Ujar Rasulullah, Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yarisul muslimul kafira wa la yarisul kafirul muslimi. Nah, orang Islam itu kada boleh mewarisi harta orang kafir. Nah, wala yarisul kafirul muslimi. Nah itu juga orang kafir kada boleh mewarisi harta orang Islam. Apa pahamnya ini? Contoh lah, contohnya kayak ini. Ada kan banyak abahnya kada Islam, ya kalau toh orang non muslim kada Islam, lalu anaknya ini tadi ngarannya nang nyaman dipaham aja lah, anaknya ini tadi ngaran kawin lawan orang Islam lalu be Islam. Nah nyaman kalau dipaham anaknya apa bisa kayak ini. Kalau kita memahami abahnya Islam, anaknya kafir, nauzubillah, abahnya kafir kayak itu sudahlah. Nah kafir abahnya nih, lalu anaknya itu tadi ubah duduk panat kawin lawan orang Islam, lalu nah jadi hukumnya nang anak Islam sudahlah, nang abah kafir, lalu abahnya ini mati. Nah katanya meninggal panggil mati itu sudah tiwasnya kada Islam. Di sini hadis ini memahamakan bahwa lalu abahnya tadi itu kan banyak harta, anaknya pun nang kada be Islam banyak juga. Di sini nang maksud Nabi la yarisul muslimul kafira, kada boleh orang muslim mewarisi harta orang kafir, kada boleh. Jadi lalu abahnya tadi nang kuitannya nang masih kafir tadi mati, kayak itu mati kada berhinak lagi julai berubah pulang. Nah mati, apakah anaknya nang be-Islam ini tadi dapat warisan juga? Kada boleh, kada ada. Atau lah kan anaknya kawin kalau tadi Islam, kalau Islam anaknya nih Islam, lalu inya ini nang kawin ini tadi ngarannya kada bisi anak juga, kada bisi anak nih, tapi berharta sugih benar, nang be Islam tadi sugih tapi kada bisi anak, artinya kada nang mewaris
Kan dalam hukum Islam bila kada anak nang mewariskan di sanaknya laki-laki kalau toh itu kalau dari pihak laki-lakinya nang mewaris. Nah meninggal juga tadi kan sudah nyata lah, paham lah tadi lah, bila kuitannya meninggal tapi kuitannya kafir, si anak ini tadi tetap ada dapat warisan. Kada boleh kita mewaris, empat mewaris kada boleh, karena warisan itu dibicarakan dalam hukum Islam. Nah atau pulang meninggal si anak tadi nang kawin dari meninggal, anaknya sugih benar, meninggal bisi anak kan ada habis sebulan meninggal, bisi laki bini meninggal, bolehkah pihak di sanaknya nang masih kan Islam nang kafir itu waris? Kada boleh juga, kada boleh. Jadi kada ada kaitan ke situ, kada ada. Nah ini nang pijen Nabi, orang Islam kada boleh mewaris atau orang kafir pun demikian juga sebaliknya, pahamlah. Kalau bang kena aku jari lah dapat nih kena nih warisan lawannya pang tuh sebelah mintuha aku tuh bubuhan pang, nah kurang ajar sudah jelas hati jol lah. Ini jelas lah. Wa an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah itu bersabda, jadi ya Rasulullah, la yatawarasu ahlu millatain, orang nang beragama itu kan dapat saling mewaris julai satu sama lain, nyatakan itu banyak benar nang maanuakan, nang marawiakan ini nang nang menguatakan banyak. Intinya nang kada seiman kada boleh bewarisan, kada boleh lah. Babila garang orang tuh nang dapat warisan tuh sejak babila garang. Itu kada dapat, misalnya jejol nih kada dapat. Itu lagi kanak-kanak udah tahu kisahnya. Kada boleh nih tuh. Itu kada dapat, padahal berhak menerima waris. Nya ada orang berpendapat, kok kanak-kanak itu aja dapat jual aja. Dapat jual akan tahu di apa inya, ada dapat bagian katanya kita neta tuhaan aja sama inya batur. Nah sama inya batur, inya nang maaturnya, sedangkan ajar hadis sebutin tadi apa ahliha, harus ada ahlinya, pahamlah. Ini mau hendak obat Nabi, makanya kita ini banyak perilaku ini nang gawian kisahnya beribadah cinta Nabi, umat Nabi, tapi pulang ada gawian nang menolak gawian Nabi. Nah menolak gawian Nabi, pahamlah sedikit mana kalau ulama-ulama adalah Imam Syafi'i itu mengajarkan. Ini Imam Syafi'i memadahkan orang nang mahina agama, melamahkan agama tuh kadanya nang istilah kata jurang, woi apa orang Islam itu ya kayak ini itu sudah nyata nih tuh kita nang melamahkan hukum tuh nah sudah menghina agama ngarannya, pahamlah. Kita tuh melamahkan hukum itu sudah menghina agama ngarannya. Jadi kalau bang orang menghina agama, wah mau lihat misalnya di medsos jelai, di FB atau di IG, mau lihat ada orang kafir menjajah Quran, ngaranya kafir menjajah Quran, memangnya kada percaya sudah, menghina-hina pelanggan Quran, wah sakit, bilang menggatar tangan menulisnya. Tapi kita kada merasa dikala kita melamahkan hukum sunnah jadi lamahkan, kada merasa sudah kita menghina agama seorang. Itu nggak kita menghinakan agama kita juga kan halus bener lah, halus kalau toh. Nah Nabi babila garang orang nang dapat waris itu sejak babila. Wa an Jabirin radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadis ini dari Sayyidina Jabir radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perawinya siapa? Rawahu Abu Daud wa Sahih Ibnu Hibban. Ijastahalla mauludu warisa. Warisa pakai sa. Nah, ujian Nabi apabila ijastahallal mauludu warisa, bila orang sudah lahirakan ijol
lah. Lalu ading ijo ni lahir ading kandung nih lahir. Nah, sejak babila inya dapat waris, ujar Nabi, izastahallal mauludu warisa, bila inya terdengar suara tangis menangis berhak menerima waris. Pahamlah? Jadi kekanakan tuh bilanya sudah ada suaranya timbul tak lahir, lalu terdengar suaranya, walaupun suaranya itu menangis, berhak dapat waris sudah. Kecuali aja limbah lahir ada sing suaraan diam kayak subhan itu. Nah, ada sing suaranya kadada. Nah, berarti ciri inya dapat waris balum. Walaupun bisu kira-kira lahir tetap ibu suara lah setidaknya bilanya timbul suaranya sudah, apalagi menangis, berhaknya dapat waris. Jadi jangan macam-macam. Itu juga ada nongkok anakan itu lagi udah tahu dia apa-apa. Ini tanah ini dulu aku nang tuhuk. Jadi adanya masalah tuhuk, ada tuhuknya pan. Hukumnya ini kayak itu, pahamlah. Makanya mau salah warisnya menyusahkan hidup, kada menyamani kada. Serunuhan kada susah, ke ekonominya kada susah, orangnya pulang pindah membungol kegilaan, ada juga potongannya lah. Ini temakan gitu orang. Temakan karena imannya kah pina rusak, hatinya kah pina camuh, macam-macam mainnya itu. Coba datangkan ahlinya. Amun hendak umat Nabi nak itu dia menyampaikan benar lah. Menyaman artinya syiar Nabi itu sudah sampai. Itu loh dakwah. Nah, wa an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laisa lil qatili minal mirasi syai'un. Rawahun Nasa'i. Banyak mana nenek manokanlah. Ada yang mengatakan macam-macam. Jadi ujar Amr bin Shu'aib, hadis ini an abihi, dari abahnya. Dia dapat dari abahnya. Abahnya nih pulang dapat daripada jaddihi, kainya. Nah, kainya berkisah lawan abahnya berkisah lawan Amr bin Shu'aib. Lah, Amr bin Shu'aib. Nang meriwayatkan siapa? Imam Nasa'i. Nang meriwayatkan banyak ini meriwayatkan. Walaupun ada beda pendapat. Lah, ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, laisa lil qatili minal mirasi syai'un. Orang nang membunuh itu kada ada hak waris sedikit pun. Mirasi syai'un. Jadi contoh kayak ini, nauzubillah di kota ini sudah zamannya, zaman nang kayak itu. Ipang sudah zamannya. Jadi zaman di akhir zaman itu sebujurnya, makanya adanya nabi itu, gawian nabi itu semua itu kan menggawi apa nang digawi nabi-nabi terdahulu, tahulah. Nabi-nabi terdahulu. Nang nabi-nabi terdahulu digawi oleh nabi. Nah, sama dengan akhir zaman. Akhir zaman itu sebujurnya mengumpulkan gawian-gawian terdahulu terkumpul di akhir zaman, pahamlah. Nah kayak kita nginom. Bila sudah di akhir galas tuh di pada ujung itu gula tertumpuk di situ julai. Kopi di situ mau diguncang tuh liwat lah. Di situ tetuyuknya di akhir ninto. Tetuyuknya kayak itu dengan akhir zaman. Nauzubillah nilai. Dahulu di zaman dahulu lihati ada nang bakalahian julai di zaman Nabi Adam, Qabil lawan Habil nang dirabutakan bebinian, bebunuhan, bahkan bakapi-kapiran di zaman Nabi Adam, di zaman Nabi Lut kaum Sodom
dinyatakan ujar bahasa apa bahasa kitabnya apa liwat. Liwat itu sodom, lelakian menggawi lelakian di zaman Nabi Lut. Nah, di zaman jahiliyah Bang, sebelum Nabi, artinya sebelum Nabi apa dakwah, sebelum Nabi nyampaikan Islam, di zaman jahiliyah apa gawian orang? Mabok, bejagawan, iyalah, hiburan, pesta, bujur lah, menampakkan aurat, macam-macamnya kalau bebas lah. Hiburannya kada tanggung-tanggung, jaka ibarat wah itu apa sampai ada tari perut, tari burit, macam-macam. Nah, Nabi gin waktu itu Nabi mengembala kambing. Sidin mendengar itu sudah zaman Nabi, cuma Nabi belum menerima wahyu dan belum Nabi syiar Islam belum. Oma di gurun-gurun nih nang kaum di gurun berhiburan mati-matian. Jadi itu zaman jahiliyah. Tadi ini zaman apa ini kita nih? Akhir zaman. Di akhir zaman kayak nginom tadi tak kumpul tahu lah apa-apa. Nah di sini kumpulnya. Di zaman itu judi jahiliyah. Nah di zaman ini lalu tak kumpul semuaan gawian yang terdahulu tak kumpul di akhir zaman ini. Pahamlah. Adalah gawian orang terdahulu di akhir zamannya ada kada? Nang sampai bebunuhan jol, bematian nang dirabutakan bebinian ada? Di zaman ini kan itu terkumpul gawian-gawian bahari bila nyaru pesta wah ini kayak itu juga ada. Kalau bahari di zaman jahiliyah pesta musik ini segalian macam-macam dah. Sampai jan Nabi mendengar Nabi waktu mengembala kambing, Nabi teguring di gurun, jan Nabi tengah malam kena rami banar tuh sudah. Tengah malam kena aja Nabi rami, aku hendak kasih itu Nabi kan belum dapat wahyu apa gerang jan Nabi dan digawi orang. Sakalinya Nabi ngaranya Rasulullah SAW itu maksum. Allah jaga, teguring sidin, teguring subuh hanya bangun. Rasulullah teguring kada sampat ini kada kita jam 11 jam 12 kena ramian nyari jadilah host nih lagunya nih nang duncang misalnya tahu-tahu teguring imbah terbangun nang disariki jangan nang pemain musik ada bini nang disariki tapi kamu udah bangun aku tadi ya iyalah bini nang disariki matang-matang kada membangun nih tak kumpul kada gawian orang bahari sampai ke ini. Nah ini dahulu luar biasa orang dahulu di zaman jahiliyah kada tanggung-tanggung lagi kadanya alim lagi nang didustakan hendak dibunuh kada Nabi nang hendak dibunuhnya gara-gara Rasulullah ini menyampaikan nang benar hendak dibunuh diludahi harta sembayang ditimbai kulit onta nang buruk ditawaki pulang Nabi. Atau Nabi berjalan ada janang meludah tematan atas beristilah menaik ke atas pohon tuh ya meludah Nabi tertawaan Nabi kayak apa lagi itu orang akhir zaman apa orang jahiliyah ada di akhir zaman. Nah iya nah ujar hadis ini pang pulang apa laisa lil qatili minal mirasi syai'un banyak gawian di zaman ini itu zaman dahulu sudah ada gawiannya lihat aja di media orang sampai bebunuhan gara-gara hendak merampas waris yalah ujur kada gara-gara hendak merampas waris sampai bebunuhan dibunuhnya ada anaknya nang dibunuh tuh nang di Subang di Jawa Barat bininya dibunuhnya anak kandungnya bungas mana bebinian dibunuhnya juga maka anak kawin pulang dibunuh oleh abahnya kenapa abahnya hendak mewaris sorangan jangan heran kita ini mengumpulkan gawian tempat bahari pahamlah makanya mau kurang-kurang iman itu bang hancurnya sudah karena ada bebinian yang kada berharga kada ada harganya. Artinya apa belah hendak tutoi di pinggir jalan sudah selesai gitu lah
ada harganya. Wah ini kira-kira kayak itu ya sekolah. Desa babiniannya juga nang kada hendak dihargai lah, menyorong serangan, nganang disorong dari gatal juga tak mahal kopi lah. Ya kalau jual itu julai gawian bahari sebujurnya gawian orang jahiliyah. Nah tak anak di tahun akhir setahun. Jadi ujian Nabi bila ada orang tuh bawa bunuhan masalah waris, ujian Nabi nang hidup tadi itu kada berhak dapat waris. Jadi walaupun mati sehingga hendak mewaris nih mati, nang dibunuh nih mati nih. Lalu inya mengambilnya tetap kada boleh. Kamana menyerahkannya kembali kepada ahlinya kena, kamana membagiakan. Pahamlah? Nyaman jelas lah. Jadi kalau pang ada tuh hasilnya ke situ-situ kada boleh. Jadi nang berhak menerima itu siapa? Tetap nang menerima itu nang ada permasalahan dibagi sesuai dengan ujar ahlinya. Pahamlah sudah Jol. Nah harinya dingin-dingin nyaman aja lah kita nih membaca kitab ya lah Jol. Nyaman jadi ilmu. Uyuh lah sudah. Nah membacanya jangan uyuh, mendengar jauh uyuh Jol. Ini ini jangan bulikan Jol kita ada rezeki pulang makanan mudahan nama nyumbang di banyak rezeki pulang lah. Makanan Julai pulang nih 3 kalau ini Julai daging hadangan lawan daging minjangan. Tunggu aja kena ya ada nih. Sudah ada sedikit paham lah masalah waris, masalah barang-barang sudah lah. Nyaman kita naikkan lah. Kita naikkan kitabun nikah. Kitab nih, kitab bakawinan Julai. Nyaman paham Ijol. Nih, nyenang kertaho aja. Nah, hadis ini nang meriwayatkan daripada Imam Abdullah bin Mas'ud, rawinya daripada meriwayatkan daripada Imam Bukhari dan Muslim. An Abdullah bin Mas'udin radhiyallahu anhu qala lana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untung kita di Julai mendengar kabar tahulah. Kabar itu dari Nabi nang kata sandat-sandat. Alangkah ruginya Jul orang-orang saat ini Julai. Nang hatinya mendengar aja kada ketujuh. Padahal mendengar kabar Nabi tahulah. Karena kabar berita hendak acara orkes macam-macam Nabi nang mahabarakan nih. Amun kada ketujuh juga umat di mana-mana iman. Julah. Mudahan terbuka. Lebih kasihan lagi tahulah. Allah kadang memberi pertolongan kayak apa orang nang di hutan sana Jol. Nang di hutan-hutan sana kasihan terus ke kampung kada kawa. Hendak kayak inya tapi nang mahabarakan kada ada. Di mana tahu kabar Nabi? Akhirnya apa? Luntang lantung menjalani hidup seadanya. Jadi cara hidupnya kada tahu. Kabar Nabi kada sampai. Hendak turun kada kawa. Memang inya juga dasar kartu suka tertanggung. Nah di tengah hutan sana hidup di mana-mana bisa di hutan di gunung sana perjalanan berapa hari kada kuat turun mendengar apa-apa kada ada. Jangan jurang mendengar mendengar jangkrik gin ngalih. Nah kayak apa? Beruntung benar kita nih masih kau mendengarkan apa ujar Nabi. Suara nang kabar nang paling indah tuh lah. Kabar nang paling indah di dunia nih sampai di akhirat kena. Sampai di akhirat baik orang nang di neraka apalagi di surga bila mendengarkan kabar Nabi bahagia mana sudah orang. Bahari orang lah di zaman Rasulullah SAW tuh sejaman sidin sampai orang babinian nih bila datang perang orang kada melakukan apa-apa kada nang ditakunakan orang apa Rasulullah jurang kayak apa kabarnya ujar nang kawan-kawan sidin selamat aja sidin sanangnya hati kita ini mendengar kabar langsung dari sidin tahu lah ini Julai alhamdulillah benar Allah memberi kita pertolongan di antara sela-sela kita apa kadang kita sibuk kita papa dibandingkan kita masih banyak lalai kita masih. Nah hadis ini dari Rasulullah SAW
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ujar Abdullah bin Mas'ud qala lana, nah mahabarakan lawan kami. Rasulullah nih bahabar meriwayatkan lawan kami apa ya Rasulullah, ya ma'asyara sabbab ya Rasulullah, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanul lil farji ya Rasulullah, wa man lam yastati' fa alaihi bisawm fa innahu lahu wijaun. Jadi ya Rasulullah, ya ma'syaras sabab, wahai bubuhan pemuda termasuk ijol aran sini siapa-siapa kaya lah nang bubuhan nang aduh ya man istata'a minkumul ba'at fayatajawwaj fa innahu aghaddu lil basari wa hasanul lil farji ya Rasulullah. Bila ikam sudah mampu apa? Kawin, berumah tangga, maka ya Rasulullah fayatajawwaj lah kasih kawin jol. Fa innahu aghaddu lil basar wa hasanul lil farji. Nah, sungguhnya kawin itu menundukkan pandangan lawan memelihara apa? Wahsanul lil farji, lawan menjaga kemaluan. Kawin julai. Wa man lam yastati' fa alaihi bisawm fa innahu lahu wijaun. Nabila ikam hendak dia menunda kena aja jerikam ikam sangguplah berpuasa. Puasa nang dipaham di sini bukan menahan lapar haus nginum aja kada julai. Kawin ijul koler, tapi bila ada nang pinagana jua murid susu untuk mendalek jua nanam perayaan itu baik kawinnya sudah kayannya di jalanan dia bilang bah ya kayak gitar nang ada gitar Spanyol lagi ini nih gitar Amerika ya lah masih menjanak tuh koler bang tapi memang dadalekan ya dadalekan nah itu kada kau puasa ngarnya juga kada kau puasa ngarnya itu kada kau puasa jadi nang iyanya apa fayatajawwaj kawin lah wa man lam yastati'u alaihi bisawm fa innahu lahu wijaun. Siapa nang melakukannya hendak puasa sesungguhnya dengan puasa itu perisai bagi diri ikam. Boleh jua puasa bujur jul. Jadi bila hendak menahan jiwa nafsu banyak berpuasa. Puasa nang bujur puasa nang kada makan kada minum. Supaya ya orang puasa tuh menahan daripada tingginya hawa nafsu. Jelas. Wa an Anas bin Malik radhiyallahu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam hamidallaha wa asna alaihi wa qala lakinni ana usalli wa ana wa usum wabtir wa tazawwaj wa tajawadun nisa faman raghiba an sunnati falaysa min. Hadis ini dari Sina Anas radhiyallahu an bin Malik. Rasulullah SAW itu memuji ya Rasulullah apa? Anin Nabi SAW hamidallah. Rasulullah itu memuji Allah. Hamidallah itu memuji lawan Allah. Kenapa? Rasulullah memuji Allah wa asna alaihi. Lalu Rasulullah bersabda, ujar Rasulullah lakinni ana usalli. Ujar Rasulullah aku ni Rasulullah. Aku ni aja Rasulullah lah. Hadisnya apa? Rawi Muslim muttafaqun alaih. Aku ni aja Rasulullah. Lakinni aku ni Rasulullah ya Rasulullah nih ana usalli aku sembahyang ya Rasulullah lah wa anam guring wa asum berpuasa waftir berbuka ya Rasulullah
wa atazawwajun nisa, dan aku kawini bebinian. Nyata Rasulullah tuh Julai mengawini itu bebinian, jangan lakian mengawini lakian ya lah. Nang kawin utuh hapak lawan utuh habuk misalnya nih kayak itu mau siapa jurang kawin itu soalnya utuh pater jalan lakiannya nang kayak apa kisahnya. Nah jadi Rasulullah paman raghabi an sunnati falaisa minni, siapa nang kada suka lawan sunnahku jadi Rasulullah inya bukan julai termasuk golonganku atau umatku. Tapi bukannya kayak Juni menunda tuh kada suka, kada lah. Ini nang dimaksud itu nang kada suka lawan sunnah Nabi. Nah ya ajar guru masalah memutung kuku aja hanya karena sunnah kada katuju murtad jar guru. Jadi jar Rasulullah barang siapa kada suka lawan sunnahku inyalain umatku. Tapi kalau hubungannya ini kada, bukan kada suka lawan sunnah Nabi nang kawin itu kada, memang kada wani lagi. Menggatar-gatar kalau lintohot kayak apakah jari lakena besiah diragapnya di pacolnya baju kayak apakah kekira nang intos aku udah dibayangkan kalau main hubungannya ini lah. Menggatarnya nang into. Jadinya juga ada juga jangan lelakian nang bebinian gak ada jadi takutan kawin, kada wani kawin. Mendengar kayak ini mendengarkan ya ajar guru limbah kawin sanang aja bebiniannya masih sanang limbah tontong nikah siang betata ya sanang aja juga masuk bedahulu tahu lah hukum bebiniannya cuman dasar takutan ada kira-kira buah hijau takutannya nang ini nang iya takutan jadi tontong ninto masuk bebiniannya bedahulu ke kamar mahadang. Ada lawas limbah maulitan limbah apa masuk juga nang lelakiannya ke kamar limbah bepacul baju bepacul tapih bokuriak bebiniannya. Napa sakanya melihat di salawar tulisannya 40 kilo salawar tapung diulah salawar gesan guring ada tulisannya 40 kilo mati aku jenang bini amun 40 kilo bandak di situ pulang buka mahancap kenapa aja kuitan 40 kilo bahaya nang intunya jajan nang bebiniannya sekalinya salawar tapung tulisan 40 kilo bandak diulah pas di situ antangannya kada jadi kawin minta syarat juga sekalinya hanya gara-gara itu julai tulisan 40 kilo nang tepung gandum baharikan diulah salawar kalau pas tulisan 40 nya itu di situ andakannya kenapa aja nang kuitan 40 kilo bahaya nang anak-anak di situ nang intunya aja lain nak itu merek selawarnya kada jeneng anak tatap pun kada dijual. Wa an Abi Hurairah ini penting lah. Nang penting tuh ini lah. Hendak mencari bini itu nang penting. Nyamannya kita hidup lah. Masuk ke jamban diajarin Nabi, guring diajarin Nabi, mencari bini juga diajarin Nabi. Nah, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala tunkahul mar'atul li arba'in lima liha wali hasabiha wali jamaliha wali diniha fazfar bizatid din taribat siyadak muttafaqun alaih. Hadisnya lawan li Imam 7 lagi nang meriwayatkan dari Abu Hurairah pulang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda babinian itu ujian Nabi dinikahi itu 4 hal li arba'in apa-apa nang dilihat jadi belah hendak mengawini orang tujuhnya 4 nang dilihat kada nang merasanya pang dahulu jakanya nintu pamila ini kada ikam sayang kada yang lawan aku aja biasa buktiakan ya kemana kita membuktiakan aja ke hotel pulang lain itu tuh lain kisahnya nintu bagus saja bang kiawat belum kawin papi mami sudah ya lah pi jadi ya belum kawin apa mi jauh sama bungolnya lah jadi laki bini belum jadi papi mami pah aja pulang belum kawin lagi ujar Rasulullah bebinian itu dinikahi 4 hal. Nah
Apa masalahnya? Lima liha hartanya julai. Arti harta tu apakah bebintang sugih kada? Arti harta tu inya cukup apa pandang cukup baca ke mata cukup aja iyalah cukup aja dari jol. Wali hasabiha keturunannya, karena keturunannya lihat ini anak siapa, nang dilihat itu julai hasabiha itu hasab itu nasabnya keturunan itu dari abahnya lihat wali jamaliha kecantikannya. Jadi artinya apa? Bila nama itu jangan yobutan naning. Artinya kita memandang itu bungas. Bahja apa? Ijol memilih bini kaituan. Amun ijolnya menarik suka kayak apa? Maulah abdul. Maulah. Nang kawin tuh aku ijolnya lah. Ada nang penting napa? Walidiniha agamanya dilihat. Pasfar bizatiddin taribat yadaka. Oleh karena itu hendaklah ikam menikahi bini itu Nabi dengan karena agamanya, sebab ikam bahagia kadanya itu kena dari agamanya. Inyamun agamanya itu bagus membahagiakan jol. Bila agamanya dasar kada bagus memaningi kada betah kada. Nang bebiniannya tuh sudah mucai kasihan ke tepi tahu ada agama hakun lakinya pulang nang merusaknya. Nang bini itu kasihan hendak jua baik nang ke tepi tahu di agama tadi. Jadi nang laki kedusakin asal masih lawan laki jak. Tuh nah kerusah ke pengajian dosa. Mau kerja. Kita rusak laki nah. Imbah ada nang kada baik laki petakugin. Hanya asa tahu itu jadi lawan laki teh. Bongol gila. Bulat bungolan yang itu katanya kayak itu Bang. Jadi dilihat ninto julai dilihat perhatikan. Nah wa an Jabir radhiyallahu anhu qol kayak apa garang cara melamar jul, cara melamar bebiniannya kayak apa? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iza khotaba ahadukumul mar'ah fa in istata'a an yanzura minha ila ma yad'uhu ila nikahiha fa yaf'al. Ujar Rasulullah iza khotaba ahadukum bila salah seorang di antara ikam tu nah la tukumul mar'ah melamar babinian julai fa in istata'a ikam bila melamar tu harus melihat apa? Usahakan ya Nabi apa nang dilihat fa in istata'a an yanzura minha ila ma yad'uhu ila nikahiha fa yaf'al. Ikam lihat ya Nabi bagian tubuh nang menarik gasan dinikahi. Nah ya Nabi nintu inya maka lakukan kayak apa garang kisahnya. Contoh ikam ditawari orang jul jakaum ada bebinian julai amun aku menaksir pak aku jakaum ya tahu ikam misal aku bang jakaum amun aku menaksir mana bang ini nah tahu menikam julai nah ijol ini lalu hendak jua karena mendengar bebinian ini kada hendak jua dijujuri ya asal diberi nang 30 juta aja tadi. Nah jadi lalu tertarik ujar Nabi caranya jul ini caranya nih Nabi mewadahkan ini cara Nabi nih. Jadi kita ini banyak kayak hendak berkah perkawinan banyak aturan tuh melanggar cara Nabi sampai acara kawin aja melanggar Nabi, acara nikah aja banyak melanggar cara Nabi, nikahnya aja melanggar cara Nabi. Ini kisahkan Rasulullah SAW waktu menikahkan Sayyidah Fatimah Zahra putri Sidin dengan Imam Ali itu kada boleh dihadiri bebinian waktu nikahnya ada kita kada bebinian nang ianya imbahnya tontong pulang tontong nikah ditatayakan di tengah orang banyak
laki-laki ditatayakan bebinian ditang orang banyak boleh lah. Hah? Adat kita tuh lah, aturan kita lah, aturan siapa ya? Aturan Nabi lah. Bebinian itu simpan, boleh aja bebinian itu diandak, tapi nang hadir di situ bebinian semuaan. Bebinian itu tampilakan nang melihat bebinian ini, ya Allah bakas pacaran bakas gandaknya aja datang juga, meragap pulang. Ada kawa ai aja bebiniannya lah. Nasib pian, anu ampun ulun gasan laki ulun yang nipang. Nah, cara siapa ya? Makanya kita banyak ada berkah, ada turun rahmat. Nah mau dikisahkan kayak ini, ayo sebenarnya kan salah. Ini cara Nabi, cuma kita mana nang barat memakai jul. Masih ada hikmah julai ikam kara kawin lagi. Masih ada hikmah apa? Ikam banyak ada tahu jaga kada ikam tu umpat berakat belajar dahulu hanya ikam kawin, insya Allah ikam terpakai. Jadi ada je berkahnya menolong ijol pulang malam ini ya lah. Nang pindah kolen ada je rahmatnya, berkahnya ada juga. Supaya apa? Ikam tahu. Nah, jadi je Rasulullah lihat dilihat bujur-bujur lakukan itu je Nabi. Lalu ikam tadi datang melihat bebiniannya ini. Anu kaumai je kada ketujuh aku. Anu orang muha kata ibu ngas. Lalu je Nabi napa pulang jolah. Perhatikanlah. Iza khataba hadukumul mar'ah fa inistata'a an yanzura minha ila ma yad'uhu ila nikahiha fa yaf'al. Ikam melihat kada bungas. Anu ditunggu pulangnya berjalan, berjalan pindah kayak itu. Pulang nih. Ingat, Nabi memadahkan usahakan ikam melihatnya daerah mana ikam nang tertarik sampai ikam suka, pahamlah. Bila semua ikam melihatnya dasar kada suka, peraya jangan dinikahi. Jangan dinikahi. Hukumnya kayak Pak? Melihat. Limba, ada menaksir nih. Melihat muhanya kada menaksir. Melihat jalanannya pina pehor sedikit. Kenapa ijo terlihat si tela lanjutan buritnya? Nah, ya nih, ya sudah nih ya nih. Nah sampai ikam ada tertarik bagian tubuhnya Jul, ada tertarik limbah melihat kekenjutannya. Lah kasih bulik sit, anu kaum Jul, datang punya kita. Jadi disuruh tuh kita melihat, pahamlah. Sampai ada di wilayah mana ikam ada menaksir, artinya orang ini memang ada daya tariknya ke sana ikam. Amun ikam melihat muhanya kada, nak airnya kada, ini kada ada, lalu jangan, itu akan bapak menyebabkan pernikahannya itu pun kada abadi jua. Perhatikanlah bujur-bujur nih nang bujangan lah, perhatikan bujur-bujur badarlah, perhatikan dilihat, jangan buka pangyang baju dulu jadinya lah. Melihat anunya nang ngitungin apa dilihat itu lain kisahnya nih tuh. Nang maksud lihat itu lihat kalau ada kita tertariknya. Paham lah inilah. Paham lah ini. Jadi ada hikmahnya lah. Bonikam nang balum kira-kira kita dahulu kan belum tahu kalau hukumnya. Lah mudah-mudahan menjalani bagus. Kita kata berkat Rasulullah, berkat kita belajar. Karena kita mudah-mudahan anak kita jadi orang bagus. Nah itu nah. Jadi melihat bebinian nang palang jadi bini itu juga harus. Lalu Rasulullah menyambungkan wali muslimin an Abi Hurairah radhiyallahu an anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam qala lirajulin tajawwaja amra'an tajawwajam ra'atan anzarta ilaiha qala la qala izhab panzur ilaiha. Jadi Rasulullah menurut riwayat Muslim dari Abu Hurairah bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bertakun nih lawan laki-laki nang hendak nikah kawin lan bebinian, hendak mengawini bebinian. Ujar Rasulullah anzarta ilaiha, ikam sudahlah melihatnya. Jadi jangan julai bila ditawarkan orang tuh aja aku melihat belum, kada boleh. Kada boleh. Kita harus melihat.
Bolehkah bebinian itu membuka muha sedikit kalau membicara? Boleh, buka apa muha ikam sedikit, karena kita ini hendak melamarnya. Jangan pulang belawas ya lah, buka panjang muha dulu ya lah, buka baju. Nah itu lain kisah nih tuh Julai, buka baju macam-macam nih tuh. Tuh aturan bebuhan yang akhir zaman, kita ini kan belum akhir zaman ya lah. Nah jadi Nabi sudah lika melihatnya, ujar lakian itu la belum. Lalu Nabi qol izhab fanzur ilaiha, ujar Nabi sana ikam datangi lihati. Jadi berdatang itu kada boleh juga buta, lalu kada melihat kada boleh lah. Itu sudah Nabi di zaman Nabi lah. Di zaman Nabi itu, di zaman Nabi. Jadi artinya apa? Bila hendak mantul lihat dulu julah, dilihat bujur-bujur. Nah tumatan berdatangan aja julai lompat cara Nabi, ada bagus lah. Kena nikah julai, makanya itu kita ini bingung. Kena ada babnya. Ulangi Sayyidah Fatimah Zahra hendak nikah Lusina Ali itu bebinian karena menghadapnya. Ada kan bebinian bewali dulu kayak itu kalau toh lawan abahnya. Nah abahnya kan benikahan lakian itu jak lo, bebiniannya kan ada kalau bebiniannya disuruh masuk, disuruh ke dalam, bukan kayak apa bebiniannya dihiga sini semeja orang banyak nih lah. Belum terjadi nikah sudah berkerudung berdua. Makanya cara kita ini nah bukan taubat cara Nabi. Mau bahadap lakian biniannya bahadap ya lah. Bahadap nah lakian biniannya ya salah bersalahnya kita lah zamannya bang lah. Padahal cara Nabi nang bujur lah, cara Nabi. Jadi nang bebiniannya juga pulang. Jadi lelakiannya nikah ujar pengulu baca syahadat asaduaan ya. Ujar pengulu kenapa maka asaduaan? Nah, rupanya tahayal ulun pengulu itu hok berduaan sudah aja. Oh asaduaan. Limbahnya ujar bebiniannya bahwa pengulu nikahkan ulun lawan piannya. Pulang rupanya raja kayak itu justru. Zaman juga itu zaman. Nah orang hendak kawin itu memang Nabi nang menyuruh lah. Disahihkan oleh Imam Ahmad, dikatakan Imam Ahmad dan Sahih Imam Hakim. Hadisnya dari Wa'an Amir ibn Abdullah ibn Zubair an abihi radhiyallahu anhum anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol a'linun nikah. Jadi ujar Amir bin Abdullah bin Zubair radhiyallahu an dari abahnya bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu bersabda, ujar Rasulullah a'linu an nikah. Jadi orang berkawinan itu bahabar. Jadi Belanda kawin itu jadi bahabar, artinya apa? Masalah mahabarakan perkawinan itu hukumnya sunnah. Ini kada bahaya ini pan aja gitu. Ujar pulang ya. Kalau kada cukup, iya kita ini banyak benar kada mempetin Nabi tadi. Tempatan nikahnya jangan nomor Nabi. Ya apa itu? 5 tuntung nikah jadi ampun lakinya sudah. Kenapa maka ditampayakan? Lihati orang Arab bon habaib ulama-ulama berkawinan kayak apa? Adakah bebiniannya duduk menampahi lakian? Ini duduk mah ya Allah tamu datang mana-mana. Bebiniannya menghadapi. Cara siapa itu? Pahamlah. Cara siapa itu ya? Coba contohi orang alim. Kita kan ada mencontoh Nabi, kita kawa contohilah orang-orang para sahabat. Karena kamu contoh para sahabat lihat orang-orang alim. Lihati gawin orang alim. Gawin orang-orang nang mulia, orang-orang nang soleh-solehah, lihati. Nang bebiniannya tampilkan, cuma nang situ bebinian berataan, berpisah. Ini kada di wadah duduk datang lelakian juga bersalaman pulang bebiniannya. Ini bakas pacah ke bahari jawabannya lo yang lakinya, bungo nih lah. Kan itu makanya keturunannya kayak apa kaya lah.
Nanang kada boleh itu pulang julai lihat ini lah. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tuzawwajul mar'atul mar'ah wa la tuzawwijul mar'atun nafsaha. Banyak ini Ibnu Majah Ad-Darqutni bahwa rawinya dapat dipercaya beratan. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Abu Hurairah mengatakan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ujar Rasulullah, la tuzawwajul mar'ah, babinian kada boleh mengawinkan babinian. Adakah? Ada. Maka Nabi menyampaikan kada boleh. Wala tuzawwijul mar'atun nafsaha, babinian kada boleh juga mengawinkan dirinya seorang tanpa ada wali. Apa pahamnya? Jadi Nabi memadahkan itu bahwa babinian itu berarti dulu ada. Bahamun dikisahkan jangan, makanya kisahkan bahari itu kejadian di zaman jahiliyah itu terjadi juga di akhir zaman. Sampai kalau zaman jahiliyah Tuhan lah babinian menikahkan jadi pengulu. Rupanya kada menghormati lalu lelaki lah. Jadi jangan heran sudah di zaman ini nang membaca manakibnya babinian, nang tuang dengar lelakian. Dudukan situ aja babinian tuang bacanya. Nang lucu pulang napa tuang baca doanya babinian, tuang bacaannya babinian lelakian ongotan, rupanya nampak benar bungolnya jualannya. Ongotan. Ada lucu lah. Lucu kada ya? Lucu dan kayak apa ya? Boleh lah itulah. Ada kada terjadi di zaman ini? Nang membawanya asalnya binian, lakian ongotan. Ya cocok jo lakian beliuhan, buku jo sambil kada pintar juga kelihatannya. Kada beres juga. Ya karena ada nemu khutbah babinian lakian mendengar kira ada kena. Sudah ada kada? Nah, Panji Gumilang babinian di muka itu sudah zamannya, maka dikitlah muridnya. Murid ini jangan memecahkan ini kena nih, ya kada? Di zaman ini kita kan tahu nang muridnya nang di mana-mana timbul sembahyang belakian betatai babinian sebelah muka, lakian di belakang lihat. Muridnya banyak tuh, ada pacangan menyebar lah, ada pacangan merusak gitu Rasulullah lah beratan lah. Ya, nah nintu nah. Inya rupanya di zaman Nabi itu ada babinian menikahkan babinian, pengulunya babinian juga. Amun yang kita lihat di zaman ini belum pang lah, kita tahu pang di kampung lain lah. Cuman nang sila lakian tetap ke pinggir babinian nang tampilnya nang tuh anu-anunya banyak pang. Nah lelakian mau empati babinian mah imaminya ilah hadratin Nabi ya babinian ini babinian. Yalah lakiannya Al-Fatihah aja memang lakiannya mau empati jangan kadang lelakian tuh bang jangan betul memimpin doanya macam-macam sampai ke zamannya. Nah inya ternyata di zaman Nabi ada lagi lebih parah babinian jadi pengulu. Ya apa itu? Kata baca juga kita panu jam 11 parak dah bakalannya bila itu nih sebutin ini lah. Wa an Aisyah radhiyallahu anha qalat talaqar rajulum ra'atahu salasan patajawwajaha rajulun summa talaqaha qabla an yadkhula biha. Parada zawjuhal awal ayyatazawajjaha fasa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an zalik faqala la hatta yazuqal akharu min usailatiha ma zaqal awal. Daripada Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Sayyidah Aisyah ia berkata nih
Ujar Sayyidah Aisyah, ada seorang lelakian tuh, ya Sayyidah Aisyah, talaka rajulun ra'atus salasa, menyarak bininya tuh 3 kali, talak 3. Kalau kita ini biasanya talak 3 tuh ayam ya lah, talak 3 tuh aja lah. Awak gasan berdua selamat nih tuh. Yang bahari berdua sahabat ya talak 3 tuh sudah. Maka bisa orang bahari itulah. Apa jurang anunya ayam talak 3 aja, laki pulang. Ganal kah kadang ada usah jong bahari asal tajinya aja keluar. Nyata aja. Nah, jadi Rasulullah pulang, patazawajjaha rajulun summa talaqaha qabla an yadkhula biha. 3 kali sudah seorang laki-laki ini menalak bininya itu 3 kali. Lalu bebinian itu dikawin laki-laki lain. Parada zawjuhal awal ayatazawajaha fasa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an dzalik. Jadi lalu laki-laki itu pun mentalaknya sebelum ini digawi. Contoh kayak ini nah. Ada lakian tuh menalak bininya, kan kada boleh kalau rujuk. Kada boleh kalau rujuk, sudah ditalak tuh kada boleh rujuk. Talak 3 kada boleh rujuk sebelum bebinian itu kawin lawan lelakian lain. Nah, ini kisahnya. Talak 3, lalu bebinian itu tadi kawin lawan laki-laki lain. Tapi laki-laki lain ini lah belum biasa menggawinya. Nah, karena sempat digawinya kada biasa. Karena sempat digawi lelakinya nih. Timba itu lakinya yang pertama ini mengawininya pulang. Dikawini pulang dibuliki oleh lakinya yang pertama. Rupanya kawin talak 3 tadi kan syaratnya ini kan harus bini itu kan kawin lawan orang dulu. Kawinan orang. Kira-kira 5 kawinan orang tuh pulang kira-kira belum apa-apa tak ingat pulang. Kalau laki terdahulu lalu syarat kada sampat laki nang mengawinin yang kedua itu kamu ngumpulinya. Nah, lah lalu wajah pasal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anzalik, maka itu ditakunakan lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ditakunakan masalah itu. Faqala la hatta yazukal aharu min usailatiha mazakal awal. Jadi Rasulullah bersabda, jangan kada boleh jol nang lakinya itu membuliki. Masalahnya di mana nang kada boleh? Kada bolehnya itu di mana? Hatta yazukal akharu min usailatiha mazakal awal. Jadi Rasulullah nang kada bolehnya itu sebelum lakinya nang kedua itu nang mangawin tadi dah merasakan bujur manisnya kayak apa orang behangkup itu aja dirasakan nak kaya laki pertama juga. Jadi amu kada dihangkup julai kada boleh. Nah, lalu ukuran mahangkupnya ngaliparan ini lah ada ukurannya pulang. Nyamannya kita hidup bicarakan Nabi lah ada terus aturannya. Jadi apa pulang berjanji misal nikah hakun lah jangan mengawini biniku jangan digawi wae aja lah. Kenapa aja nasi ikung menjulungi pulang duit? Kenapa anak membuliki? Kan bila cerita 3 itu kan boleh dibuliki sebelum bini itu kawin pulang lawan orang. Nah, nang kawin itu pulang lalu berjanji pulang. Laki-laki anak membuliki ini jangan digawi wae aja lah. Oh, kada boleh harus digawi. Nah, nya tiwas ya lah. Tiwasnya ya lah. Gitu jadul jelah. Paning kepala julai mengisahkan ini. Mengisahkan ini terus kesian pindah kada unyutannya juga pindah kada tahu pengaruhnya juga ya. Mudahan jadi ilmu yang bermanfaat aja dulu ya lah. Kita sambung sedikit mengambil berkah dan hikmah daripada seorang wali Allah Al-Imam Qutbul Ghaus Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad dalam kitab nang dikarang sidin Sabul Azkar wal I'tibar. Hadis sahih ini ya sidin mewajibkan sangat takut bagi orang-orang nyambung minggu tadi lah, bukan hadis lain nang masa kawin diri betul julai sudah julai ini lain lagi
Mereka gitu pulang dulu. Lain. Hadisah ini mewajibkan sangat takut bagi orang-orang yang taat dan berbuat baik, terlebih lagi orang yang maksiat dan berbuat jahat. Kemudian sesungguhnya manusia berada dalam perut ibunya sampai waktu Allah menghendaki mengeluarkannya dalam masa mengandung yang pendek, panjang atau masa kebiasaan, yaitu 9 bulan. Maka bila keluar daripada perut ibunya, maka itulah awal umur dunia. Jadi awal umur manusia itu simbahnya keluar. Keluar dari rahim umat tuh, itu awal umur dimulai. Nah, Allah telah menyebutkan permulaan umur ini dan perpindahan manusia dari satu perkembangan ke perkembangan yang lain dan dari satu keadaan-keadaan yang lain di dalam kitabnya dengan firman-Nya summa nukhrijukum tiflan summa litablughu asyuddakum wa minkum mayutafa wa minkum mayuraddu ila arzalil umur likaila ya'lam min ba'di ilmin syai'a. Kemudian ya Allah kami mengeluarkan kalian sebagai anak, kemudian kalian mencapai dewasa dan sebagian kalian ada yang diwafatkan dan sebagian kalian dikembalikan kepada umur yang tua agar ia tidak mengetahui sesuatu pun setelah mengetahui. Jadi Allah Ta'ala menentukan limbah kita lahir ke dunia itu ada yang kada sempat melihat apa-apa, ada yang kada tahu kisah apa-apa. Ini contoh lah, ini contoh nih, contoh aja. Orang-orang yang meninggal tuh, hanya nang dalam sebulan 2 bulan ya tadi ilah. Kira-kira ini bercita-cita bercita-cita mudahan jar aku sampat anuna sekalinya meninggal. Contoh kalau sangali banyak orang bahari bercita-cita mudahan umur panjang aja terasa ya masjid ini keramik, ternyata banyak nang kada sampat dia lah. Nah ya mudahan dia sampat mengeramik kena sembahyang keramik kayak orang juga kayak apakah kena aja sekalinya meninggal berdahulu. Itu Allah yang menentukan tahulah. Jadi jar asyik mudahan kena aku bertamu pengantin ijol ke ijolnya kan sing kawinan sampai tuha gitu ya lah. Meninggal sing kawinan ya, jangan kawin niatnya aja sudah kada ada ya kayak begitu. Nah itu jol. Jadi umur ini sudah ditentukan, ada kepastiannya lah, ada kepastiannya. Dan dalam ayat yang lain Allah menyatakan summa litablughu asyuddakum summa litakunu syuyukhan wa minkum may tuwaffa min qablu walitablughu ajalan musamma wa la'allakum ta'qilun. Kemudian kalian menjadi tua dan sebagian kalian diwafatkan sebelum akhir kalian mencapai waktu yang ditentukan dan agar kalian mengerti jar Allah. Jadi manusia pada umur ini berpindah dari keadaan sebagai anak menjadi balik atau bermimpi. Nah, kemudian keadaan remaja. Jadi lah ciri orang dewasa itu, ciri akil balik itu bermimpi. Jadi seseorang itu dikatakan akil balik bila sudah bermimpi. Bermimpi apa? Beito jol. Ada jol bermimpi jol. Kada kayak jol sebelum malam bakar sekawin. Nyaman sudah jejol dimimpingin dia lah. Jadi rasa kenyamanan dalam mimpi sudah kau main pas kerja di lalu ya. Nah bermimpi. Jadi bila kada bermimpi itu boleh mukil balik lagi. Subliai adalah mimpi sudah beli. Kayak itu juga orang hubungan murid dan guru tahulah. Cirinya bermimpi. Bila orang tuh sudah bermimpi lawan guru terhubung tak? Bila sudah terhubungnya cirinya bermimpi. Makanya ditakut-nakut orang begitu adalah jurang termimpi. Lawan siapa? Lawan guru jurang. Belum kena dulu. Belum ini cirinya bermimpi. Nah sama kitab ini memadahkan cirinya akhir balik itu bermimpi. Nah bermimpi cirinya.
hanya dikatakan masuk akil balik. Berapa umur akil balik tuh? Wah, ini kada tantu, ada nang umur SMP kelas 6 kira ada akil balik sudah bermimpi, terpaksa mimpinya. Kenapa kayak apa kada bermimpi ya lah, sudah bisa merayu bebinian macam-macamnya, kalah nang tua ya lah. Nah, ciri itu sudah disebutkan dalam kitab. Bila seorang manusia dilahirkan dari parut ibu, maka ia akan berteriak. Nah, kenapa orang tuh bila lahir itu berteriak ya? Kekanakan tuh bila lahir kekanakan tuh. Jadi jara bidan bahajan ya bidan. Jadi jeneng beranak nih, bebaya keluar, menangis nih. Nah, ya keluar sudah aja. Karasi, itu kata karasi aja bilang karasi. Jadi nang cucok nang beranak kuriak juga ya lah, kesakitan. Ampun aja bidan sabar. Sekali itu juhut bulu orang. Bidan ini mengira menjuhut rambut kepala bayi. Bidan kita melihat juga kasihan. Behinip ya bidan. Sekalinya apa? Juhut rambut nang omah. Nang hibak di tangan bidan ke sini. Bidan menyuruh sabar. Oh, jangan beranak, kadanya lagi itu Pak. Pengen tujuh rambut ampun Allah. Nah, ujar Imam Haddad mengisahkan, maka inya kekanakan tu bakariak. Kenapa sababnya ya? Adalah kekanakan tu waktu hanyar dirana kakan tu kada menangis adalah kada bukuriak adalah hetang menangis wah gila wow terus sambatnya kada ada jem adalah itu kekanakan hanya lahir begenggam pulang tangannya, ada nang bapajam ada nang berbuka mata. Sekalinya Imam Haddad memastikannya bukuriak kekanakan tu bukuriak bila lahir itu bukuriak ya kalau tah kada ada lagi kekanakan tuh keluar tuh bernyanyi lah. Dada. Nah, tahu lah kekanakan tuh apa-apa ya. Tahu lah aja kekanakan tuh keluar lawan apa-apa kada tahu lah. Tahu lagi kira. Kada mengerti kalau lawan dirinya kada tahunya lah. Nah, itu kekanakan. Halnya ujar Imam Haddad karena tikaman syaitan nang terkutuk kada ada nang selamat darinya kecuali Nabi Isa alaihissalam dan ibunya Maryam. Jadi nang orang lahir nang kada bisa dihantup oleh setan Nabi Isa aja. Rasulullah itu lain kisah, itu sudah terjaga. Dan Sayyidah Maryam, jadi anak itu menangis rupanya setannya melihat, setan dilihatnya, nang ini dilihatnya melihat. Jadi kekanakan itu waktu melahirkan tuh menangis bihimat itu sekalinya inya melihat setan di situ. Melihat setan. Lawan jin. Napa mbah menjinit inilah. Nah, jin lawan setan. Menangis nang anak. Nah, menangis benar. Kekanakan tuh menangis benar. Jadi waktu lahir itu Julai menangis benar. Sekalinya apa? Ditikam setan. Melihat pengenyalawan setan tuh melihat itu. Sekalinya kekanakan tuh menangis. Oh, menangis. Jadi nang selamat daripada gangguan setan waktu lahir kecuali selain daripada Rasulullah SAW itu ialah Nabi Aisyah dan ibunya Sayyidah Maryam. Sayyidah Maryam itu sidin waktu melahirkan babidan kada. Menurut riwayat sidin bersandar di bawah pohon korma. Korma itu korma apa? Azwa. Makanya ditanamlah oleh ibunda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi Sayyidah Maryam itu bersandar melahirkan waktu Nabi Aisyah alaihissalam pohon korma itu gugur. Nah, itu disambut sidin. Nah, Sayyidah Maryam orang keramah lah sidin lah. Jadi selain daripada Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam.
dengan ibunya. Nah, sebab doa ibunya Maryam istri Imran. Apa doanya? Wa inni u'izuha bika wa dzurriyyataha minasyaitonir rajim. Itu bacaannya sekalinya supaya jangan diganggu setan. Cuma selamat dari setan, jin pulang kada selamat kita. Nah, jin ini bikong. Iyalah, setan kau ditolak. Kalau jin kada. Bikong tong jualnya ada ya apa ya. Jaka jual toyol jadi jual duit ya lah. Ini menjual jin. Nah, ganal anak nih. Ganal si tai bah umur sehari 2 hari sudah julai kekanakan deh, umur sehari 2 hari seminggu bisa oko sudah jadi. Nah, bisa bernyanyi anak kau ya jadi baru hanya seminggu. Anu oh janang oma nang abah. Anu pasangan gina oh ke pasar dibawa. Digalang nih, galang emas, bonel emas. Kira-kira kekanakan itu tahu kada? Hah? Kekanakan tuh tahu kada galang itu emas, boneka itu emas tahu kada? Ditelanjangnya kada tahu lah. Berarti abah lawan umanya tuh kada sadar tumatan lagi bayi itu sudah melajari anaknya itu cinta harta, paham lah? Kada sadar bayi nang kekanakan itu di mana tuh? Kada aku sayang, mal sayang kadanya kayak itu, Pak. Tahu lah kira kekanakan tuh nang ini perak, emas, tembaga tahu lah. Kada tahu kalau tahulah juga inya digalangi di utas di apa pengertian kada di bawah hibak diam-diam kuitannya itu sudah menanamakan di hati si anak itu cinta lawan harta. Bilanya berikit kena bisa jadi sombong lawan inya lupa lawan akhirat. Kuitannya nang luput ganal pulang anaknya membawa anak pulang menonton artis jadi bebila anak itu tahu kayaknya abah lan umanya nang iyanya dilajari pulang artis berjoget di panggung nah digujang nah menggujang dia sih dia menyumpati di sana ta mbah itu mayun pulang ke anak urang bahari mayun anak bernyanyi nah ya Nabi jurang salam alaik karena hadisnya apa uslubul ilman minal mahdi ilallah lahdi mendidik anak tuh tumatan di ayunan nah orang bahari nah lagu-lagu kekanakan itu iyalah berselawat orang bahari berselawat nah berselawat kayak itu orang bahari mayun anak kayak itu tuh kenapa orang bahari memakai karena orang bahari memakai ampun Nabi ampun ulama bahari pun bahari dipakai orang nah ya Nabi yo guring-guring nak yo guring karena kita kada guring-guring ada hantu tuh hantunya kada ada lakasi jangan nangis ada mantrinya mantri mana kada ada jadi tempat lagi halus dilajari bakaramput sudah behirip mau ada behirip najar tuh ada tikusnya aja kada ada ular pulang ularnya aja kada ada karena kembali ke Al-Quran yang menjadi anak itu jadi Yahudi dan Nasrani itu adalah orang Tuhanya nah kekanakan di ayunakan orang membaca salawat teguring-guring kekanakan nah guring nak ya Nabi salam alaika nah bayunakan ya Rasul salam guring nang anak ini kada kemana akan ku bawa jadi anak belum ganal bujo dihangkut orang anaknya sebelum malam napa umanya juga melajari lagunya lagu lagu trio macan itu kan ada kalau nang di YouTube ini trio macan nih 3 macan nih lah itu kayak apa itu ya siapa nama mendidik siapa tumatan kawin nikah tadi luput jelas kawinnya luput beranakan harus luput gananya luput di mana hendak pas jelas untung julai masih ikam ada je hikmahnya jadi kamu kawin kena kamu kawin juga ya lah subli juga dahulu kalau luput biaya jadi akan datang ini kan tahu aturannya sudah yalah anak jangan dididik lawan dunia
Ingatlah guru sekumpul. Guru sekumpul seadanya dididik kuitan sini, diajari sederhana. Kadang kita kada nangkar tahu di apa-apa dididik sudah lawan duniawi. Nah, iya. Bujur kada dah. Insyaallah kita sambung minggu akan datang, mudah kita panjang umur sehat lah. Kita berdoa sama-sama. Ini salah satu murid kita lah, orang kita Jaini nang rancak rumah Jaini masuk rumah sakit nih di opname. Bibarakati Habibuna Sayyidina Muhammad dan berkat keramat-keramat aulia Allah, berkat dari Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jailani wa Syekh Muhammad Seman, berkat Datuk Kelampayan, berkat guru sekumpul Syekh Zaini bin Abdul Ghani, berkat Imam Haddad Abdullah bin Alwi Al-Haddad, berkat ulama nang mana-mana yang kita tawasuli lah. Kita berdoa, kita bacakan Fatihah, memohon lawan Allah, mudah-mudahan Allah mengangkat penyakitnya, dihilangkan penyakitnya, diwarasakan nyaman beraktivitas pulang terkumpul kita, karenanya banyak membantu majelis-majelis kita, mudahannya sehat. Bibarakati Habibuna Sayyidina Muhammad wa bil karamati aulia Allah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kita kirimkan gasan inya, mudah-mudahan penyakitnya dihilangkan, diangkati, dihapusakan, nyamannya pulang terkumpul kita lah, karena banyak mana kita harap lagi. Juga minta maaf, minta rela, minta ridha dunia akhirat. Malam ini mudah kita panjang umur sehat lah, kita kumpulkan, kita niat menuntut ilmu pulang akan datang. Mudahan dapat keberkahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.